Tere! Hei, Tehnikakõrgkooli üliõpilasesinduse haridusvaldkonna esindaja. Kas oled valmis vastama 50 küsimusele enda töö ja vaba aja kohta? Ja muidugi. Kuidas võin sind kutsuda? Kutsu mind nimepidi Iivikaks. Kus kohas me hetkel üldse viibime? Hetkel viibime Tallinna Tehnikakõrgkooli B-korpuses, kuhu on peamiselt koondunud reaalained. Ja mis korrusel sa ise kõige rohkem tavaliselt koolimajas viibid? 4. Seega sa oled arhitektuuriinstituudi tudeng. Täpselt. Sain aru, et sa pole sel aastal haridusvaldkonna juht, aga miks sa siis täna siin seda valdkonda tutvustad? Ja tõsi, et otsustasin sel aastal ajanappuse tõttu mitte kandideerida, küll aga on haridusteemad mulle endiselt südamelähedased ja nii ma siin olen. Arusaadav. Kas eelmine aasta oli haridusvaldkonna juhina sul edukas? Ja, pigem võib öelda küll. Kas sul oli varasemalt kogemusi sama valdkonna ülesannetega ja kui jah, siis milliseid? Otseselt ei ole haridusvaldkonnas tegev olnud, küll aga olin koolilehe peatoimetaja ja sealt ka mõningased kogemused. Väga tubli. Sinu 3 kõige paremat omadust? Ma olen uudishimulik, teadmisteanuline ja sihikindel. Ja 3 kõige kehvemat omadust? Oi, mulle ei meeldi absoluutselt nõusid pesta. Ma jätan oma koolitööd viimasele hetkele ja olen tihti liiga kärsitu. Mis oli sinu kõige meeldejäävam sündmus haridusvaldkonna juhina? See oli eelmise aasta lõpus, kui toimus reaalainete õhtu. See oli äge. Ja mis oli sinu valimislubadus? Neid oli tegelikult mitu, kuid peamiselt kumas läbi ikkagi peamine, et edendada meie kooli haridusmaastikku ja soojendada suhteid tudengite ja õppejõudude vahel. Kas viisid need lubadused ka täide? Ütleme nii, et algus on tehtud, et see on pikk protsess ja nõuab rohkemat aega kui 1 valitsemisaasta. Mida oled sa üliõpilasesindusse kuuludes õppinud? Seda, et nii palju kui on inimesi, on ka erinevaid arvamusi. Ma ei saa olla kõigile meele järele ja tuleb aktsepteerida ka üksteise nägemusi. Kas sul oli haridusvaldkonnas tugev tiim, kes sind aitas? Ja nad olid motiveeritud ja rikastasid oma uute ideedega meie valdkonda. Kui sa saaksid olla 1 päevaks keegi teine praegustest ÜE liikmetest, siis kes sa oleksid ja miks? Oi, ma oleks Steven Elvet, et aru saada, mõista, mis tema krussis juuste all küll toimub. Ma arvan, et seda tahaks me kõik teada. Kui oluline on sinu jaoks haridus igapäevaelus? Oi, väga oluline, et usun, et targad inimesed on atraktiivsed ja neilt on palju õppida. Kas haridus näitab haritust? Ma arvan, et see ei ole päris nii, sest sa võid ülikooliga ühtedega lõpetada, kuid see ei näita sinu silmaringi ja üldist intelligentsi. 3 sõna, mis seostuvad sulle sõnaga haridus? Raamatud, teadmistejanu ja kohusetundlikkus. Mis on sinu lemmikraamat? Mul ei ole küll otseselt lemmikraamatut, küll aga on mul kodus suur raamaturiiul, mis on täis erinevaid arhitektuuri ja ehitusalaseid raamatuid. Millal ja mis raamatut sa viimati lugesid? Viimati lugesin arhitekt Moneo kirjutatud raamatut tema 21 tehtud tööst. Sa oled väga pühendunud. Nimeta kõik haridusministrid, keda sa tead. Näiteks Liina Kersna, Jaak Aaviksoo, Jevgeni Ossinovski, Paul-Erik Rummo. Väga tubli. Kui oleksid ise haridusminister, siis mida sa esimese asjana teeksid? Ma ei tea küll täpselt nende ajakava küll, aga ma kutsuksin kokku erinevad õppejõud, õpetajad, tudengid, õpilased, et kaardistada nende mured ja rõõmud ja minna nii koos edasi. Vau, väga hea plaan. Kas sinu meelest peaks kõrgharidus Eestis olema tasuline? Mul on väga hea meel, et see nii ei ole, sest usun, et siis oleks vähem tudengeid ja vähem spetsialiste oma erialal. Kuidas sa parandaksid meie koolis õppejõudude ja õpilaste omavahelist suhtlust? Näiteks viiksin nad väljasõidule, kus nad saaksid vahetult üksteisega tutvuda või korraldaksin teemaõhtuid väliskülalistega, kus nad saaksid teineteisega mõtteid vahetada. Nii vahva mõte. Kes on sinu lemmikõppejõud? Minu lemmikõppejõud on kahjuks nüüdseks surnud, et ta nimi oli Marina Latõnina. Ta oli imeline matemaatikaõpetaja, kes tegi minust 4-5-lise. Mida näed meie kooli hariduses nõrga kohana? Nõrk koht võib olla kindlasti see, et õppekavades on aineid, mis on nüüdseks ajale jalgu jäänud või kaotanud sootuks oma vajalikkuse. Mida näed meie kooli hariduses tugeva kohana? Tugev koht võib olla kindlasti see, et meil on palju tehnilisi aineid ja see loob tugeva vundamendi edaspidiseks. Miks valisid ise just Tallinna Tehnikakõrgkooli? Kuna meie kooli lõpetanud tudengid on tööandjate seas nõutud, siis tegi see valiku üsna lihtsaks. Kus näed ennast 10 aasta pärast? 10 aasta pärast olen kindlasti Eestis tegev arhitekt. Mis on su elu mõte või tsitaat, mille järgi sa toimetad? Mul pole küll otsest elu mõtet, küll aga ma olen positiivse ellusuhtumisega ja usun, et klaas on pigem pooltäis kui pooltühi.
millega sa vabal ajal tegeled? Vabal ajal meeldib mulle rattaga sõita, kunsti teha ja veeta kvaliteetaega oma lähedastega. Mis on 3 asja, ilma milleta sa tõesti elada ei suudaks? No üks võib olla piparmünditee, kuid teised 2 ma usun, et igale olukorrale leiab lahenduse. Mis on sinu saladus sellise ilu hoidmiseks? Mulle meeldib värskes õhus palju liikuda, tervislikult toituda ja ümbritseda ennast inimestega, kellega tunnen end hoituna. Mis on sinu pet peeve? See on see hetk, kui ma magan, toas on vaikne ja kaaslane liigub tasakesi kööki, ta arvab, et ma ei kuule teda, aga köök ajab ja siis ta hakkab krõpsu sööma. See on päris häiriv. See on tõesti väga häiriv. Aga kas sul on ka mõni lemmikloom? Jaa, mul on 2 kassi. Üks on Simon ja teine on Chloe. Aga kui sa saaksid ise olla ükskõik milline loom, siis kes sa oleksid? Ma oleksin kotkas. Aga miks just kotkas? Sest ta on tark ja ta on võluv, ta on osav ja ta näeb nii kõrgelt nii palju. See on äge. Mis on 3 asja, mida sa üksikule saarele kaasa võtaksid? Ma võtaksin kaasa tuleraua, ma võtaksin kaasa veefiltri ja 3. ei ole küll asi, aga elukaaslase, sest koos on palju lõbusam. Mitmes riigis oled sa enda silmaringi siiani avardanud? 6 riigis. Ja mis riiki sa järgmisena reisida tahaksid? Näiteks Itaaliasse või Hispaaniasse. Mis sa teeksid, kui sa võidaksid lotoga 1 000 000 eurot? Ma investeeriksin. Mis on sinu viimase aja suurim kulutus? Ma arvan, et see oli mõni raamat ja Mis sa eile tegid? eile ma nautisin mõnusat suveilma ja sõitsin elus esimest korda kabrioletiga. Vau, ma loodan, et oli vahva. Oo, jaa. Kas kontsad või tossud? See sõltub olukorrast, et vahel tossud, vahel kontsad. Baar või klubi? Nooremana oleks vastanud klubi, aga praegu vastan pigem baar. Vesi või vein? Tegelikult on mõlemad väga head, kuid eelistan pigem vett. Parim mälestus ülikooli ajal? Ma usun, et see on veel ees. Üllatav fakt sinu kohta, mida paljud ei tea, aga võiksid. No näiteks see, et viimasel ajal meeldib mulle tööle sõites Rock FM-i kuulata, ehkki ma rocki üldse ei kuule. Aga see aitab mul kuidagi keskenduda ja õigele lainele ennast häälestada. Tulebki proovida uusi asju. Mis on kõige viimane sõnum, mis sa saaksid? Viimane sõnum, ma arvan, et see oli elukaaslasele, kui ma ütlesin, et jaa, väga lahe ja ma nüüd chillin siin Simoniga. Ja viimasena, mida sa soovid selle aastaga kindlasti korda saata? Ma soovin kindlasti saada mõnda arhitektuuribüroosse tööle ja õppida omal käel selgeks Raino Grasshopperi. Suur tänu sulle vastamast ja edukat uut aastat! Aitäh!